Omo! O'hissasiburiii ne! Jintjaa orenmanida! Omo! Ibenuguyaa! Onyaa jjaa sarassoo? Aigo! Welchelsuke Jonny! Diorongiun bianura! Mani pigonennaboguna! Omo! Onyaa genchanaa genchanaa! Dadoo gionnu iringoomoo! Onyaa nun yojonyekuda! Dohitto jingo gatte! Yojjonangonnoji! E gung, gunde yonni maumitsanada tsanne! Onnido, dubonina giococciano! Uri punnii, in uo aso anja io! Yojianja! Occhom, gakaiso bonikao elke do i poo! Uri yo non anghi iom du nii! A unippo giu kezzo! Anichi, onyaa, ottoke sango ya jju maa, bogosittoso jju nunju? A un nado nado, gunga nun ben zanko! Oni gadegatgo sensanbo un muro buagio zoe anunde, mia nada! Ehu, onyaa, genchanaa genchanaa! Nega doryo, yojzume, vanbis oppanurago! Vapasoo, onni jaa mo shin gionso jjoo somi anaji! Tukina, si omo mamma hago, hime sama du nun chibo mionso! Juutaghi hanurahin broccio yon! Vajiuutte yon! Hehehehe! Eigo, ho zon ma un do i ricakeyo oo, uri punii, genchanaa genchanaa, yonni nun, agju agju jjoo al sarazzoio! Vajon, daheni danee, jaa ginego itta nikanoom dahenieyo, onni yaa! Un, groom, gunde, et fuge zan! Si gipsari yojumimi mani duro, si omo ni gana i mangi om doma nun gonde, ginchano mo anung guanini, jagido ghiocobuazultende, non mo anda gincha, et fuge zanun, jubion sanuani pionagianu mion, ma achginjanago gionjig due giana, gurezo onniga, noantenuno nugiondo, maldogarioso anungotto itgo! Noga, ma mi yori da bonica, olmana im duro zulka! Hoen, onni! Aigo, uulgima uulgima, uuri rogliogo mannango nanigiana! Un, onnia, naa jin cha gencha na yo! Aigo! Ozi duetton! Hoelke il buro, goridugi rullesso, giugiong guan gierul gugisam nunggi morugetan ikan, zugu duldo imbrozu mionso, nan, naggiune uriegi dul sengioso. Gieduri sojuunan mion urina sawi duldereo mion, mugi mugi e poi giulkoia, simbunina kvoldo dapiri ob sun ikan, cia kago ginsorane dul manna sun joke etta. Ehi, credo, onni wa i chii ga in nun de, onno joondo, in nun jibe ja jebri nati anch'esuau? Ania, sawi jogin simbunin gan son ulju a jujia jana. Saram duem buemido junio ago, motbodado, uuri edurigio tamion john jooguro miro jojaji. Grigo, sesiku durege jalle juul su iptorog, uuri eduldo cia kage kiulkoia, ang san urigibe, onjongua tatutami kunigiana sun joke tetta. Grigo, maniagetso gumirado, napuneng donul amion, gu te nunnuo, uuri edurullo duege on el suunizzo. Ehi, onning, konne daga, uko mion soo? Sasil gurezo, onel tenun boton appadam danigineio. John john, onna nungo bo mion cianeso mali daga nega on nal tedo i soji. Gure donnaia, uuri giburo duri nungonika mungea doragetimang. Non unana rai wang biro duro ga nungonika, ciam dosingion sul cotto manco in dulgetta. Gureen, magia yoni. Aigo, saner, gedaga nodo nguante al mal gincia motta nun sutta il liottjana. Guredo, i genal giul do arayagi, maniageno ga giczi op motta gizumion. Nam pionigaggion guio karul gialle gioia al tende. Je bu nungo giso, otto che ciosinadi. Oni, gioron senarilange, grocche si unge anidora yo? Ehiu, chan hinbu ne? Magia, magia, gure iso onni do dubonda nyo wacchanio. Ah, manne, manne, matta, matta. Ehiu, uuri onni, majaa, majaa. Onnin genciana, nigajigun ungeggi. Anniya, onniya, dahe ni, cionganeso, jaccio si ne so so, genciana. Ehiu, olgurunan gure boi nunde. Bo tiobodaga johnim dulmion. Onni anteto waiae, onja zakijimalgo, araaci. Ehiu, sassilun, han narae wanbiga. Denda nun gong, chetondo shingyons soyahago. Yoromoro saran busson do shingyons soyahago. Hinn, nomu boccia ne. Magia, magia, onni ga johnjo guro yeaji. Onni do aniongto e juinigja. Darun arayan juimno rusulmiot bone e bonsaramuroso. Gujariga chammim dunjarin gol nugu bodagjaralji. Nega, gozeni chammanta. Nega oriozulte butto wanbiga due gozippo so. Sontekangon maggiado, chammim dulcogate. Guredo, io o gatunji jibe. Acciansi giore i olsimi giunbie odoni. Buonadonsal mulchajat guna. Aji mangincia im mani dulginagezzo. Im nera. Anniya, onniya. Nega sontekangirini, ganse heaji. Ajaa, ajaa, fatin fatin. Egun, amuri no gaien albutto. Nore nore rullezodo. Gigu nimdungon imdungoji. Ehiu, iheheju nungon. Yoshi, urion ni bakhe osso. Im nera, et fuje zan, da joajil koia. Sigani ginam yungin al surog, ma ondo joajil gogo. Saram dulcansado badul dutane. Ioksa enam nun, mot ginguan binimi duerio muna. Oksirado, jumban jumban og duriago nagidego sipulten, ongedungi chaggiawa dodwe. Yoshi, onni ga chego da, chego. Ne jari eso, jommaa yossimi hebokeon. Gure, iunni ga moliso unua nalge. Negato, gan tu yokshimago, injon bakko sipun goku janaa? Guma mankun, yossimi norio keso, hanbo onne eva yaji. Jin cha waitinida, jaral sui tulkoya, uriet fuje zan. Onni nun, monjo gyo kun saramuroso, jinsi muro e junun marinika, gazigira dudgo naguroji marajugo. Gurigo gyoron se nal yegi konet gille yegi na ongonika. Oksirado, jobon ciorondo yezo sancio batgo naguroji nana sungeok tetta. Arrasso onni, anglo ote. Tan saramdurante onul narana niegi, duro gado sanguan un opso. Gugio, nege in giogin sa zanne de angonika. Gunde, yaka nun cion darun saramduri, iegi rul dutgo, oerulle son nabwa. Sasilu engi morughe nunde, giobone uri ga aniegi giune, neudoga isanage giondaldu en gongi. Giobone iopdo niebek jacago, jonge nalpo neciana. Otsina kun il nalponen nungji, uon, uri begsondul gokjone ba mulgis etzoyo. Aji aji, gudden gincarumia ne. Gugbe gianni mago puro bollio go, gincia gaji un orio gulda etzanni. Gunde muo, guirun gjalno mo gattvido ago, gube jagirang gigun sa guigge duet sunika, o cibo miongo mago. Guredo uri don seni ginsimuro senga ke jugo, agicto mia ne anun mozu bulbo nikka onniga domia nada. Guredo, da un ponen, ciogun manjosime gioio. Guredo, da un ponen, ciogun mago. Guredo, da un ponen, ma nage, non ugi bemanit gidabtapago im dolmion. Onni gioguge baram soerona oa. Onni gajalde nunda marione giulge. Giebudo ongenan ipion manduro giul suom nun ipjani gidoago. Nuga boge enzijiradago al sudo itkidoago. Gorot kesaranandago balguang tolmion sori i pundong senderio gannomi. Gia giane anabo e giugimottago gurette gundago bol sudo i tezzan. Giebudo, buonine ibzanina sa gionirang e i zunikan, non mu nam du liege o idulli gimmalgo. Guredo, guro te nansan onni nune pioninica, naksima gimmalgo, onni ante baro marejo. Haha, onni, jigumun, genchana. Guret kuna, jigumun genchantanibdainine. Guredo, mannage guron il sendimion. Kog, onni ante maragida. Onni ga muguldedo giugo, nam gia cingudo, Guredo, se kun pa kuna nansanam du lo ribeksong giunneso, gueda giulgeio. Mullon onni ga mame dul mionun, onni ga mongio golloso derio gal sudo itgjman. O si dettum, nam pion giociado do wa giugimottamion guretteago. Guga nira, jigumun genchantanika john mal john mal daenia. Onni yaa, nomu nomu gomawa. Onnin yo sumen, otteso? Jontoen, mungjeen okko? Gureom, jak gannim dul ponaginet nunde. Da jallegioldo ecko esuni, gopjo na jima. Daheni ga, dahen, onni, gureom, jone nuun yo sumotte? Nan, urinampio uniga, noom jarejo so. Onmana hen bo kanji imor getton, urinampio ni ai siteru wa? Daenine, nomu bogi jotta. Kiojong bonicca okjiro gurengona ning gogatne. Nado, io giun nomu gioa. Sarami beriosim do kugo, maak maldo andue nungo gip doan burigo. Soro ticchi takkado nomu jaldo e nunde daga, omcionan romentisturanikan. Gureomion sodo, osol puge sunghi nunghe obsoso nomu gioa. Gurigo maldo nomu dagjonaga e giugo, sarami nomu nomu cakago, gegona gureongo opsi, ginza giare giune. Onnin, amuri giongolle dagjodo, sarami cakago beriosimi bui mionso, malsiga tatutan sarami cegongo gate. Malgo cilge agona, tic tic gori non saram un amuri giongolle dagjodo, bulpionago dung. Tukina naante, nu gabuado mugil gioguro dung, gion sin gioguro dung. Tuk dung buburo giare giun un gong, gion malgam saago giochinande. Naante nam bulpion ma gona, nam durante ne ha peso kachirage amion, mani bulpion adora. Tukina umsik giongatundeso, deno cio madontagona, maag bulpiona non saram dul, nomu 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 bulpione giup tezzo. Maca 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 maca, i gion goni gonga meion. Mo, otsi duetun urinam cininun. Giun saa haion bubune songion malcegoia. Vedaga uri begca ni munon in unen, nomu galsendi otgo chido giogdani kunde daga. Onni gibundo tak tak pak e giugo, indultago ammion, kuk chango yeghido jal duro giugo, romenticage maa a kana giugo guren. Vieni a me, il mio amore è stato un po' di più, ma anche il mio amore è stato un po' di più. E' un po' di più, il mio amore non è stato un po' di più. Ho detto, e la mia amore è stato molto più? I due anni in cui si riconosceva? E' un po' di più, non è un po' di più. Ma non è così, non è un po' di più. E' un po' di più, non è più buono, non è più buono, quindi ciò è che il mondo è diverso, dal nimi doggio a Gidora Nican, si è giù, già il seno d'ingongi buoninde, solo sin rega Gadorog, e non nulla d'ora. Si chi gina nato nonde, tac tacodi nungi, morula nungi a raso aglio giugo. Nega inante nungi on la aggincia mokpa gibe ghi darinungo algi, sul mogumion d'occiatgo. Aggi aggi, onninen, nancin buuri, yonda agandemion, john john gungunadaga, maa gugona, cimure joso, Aggi, onninen, nancin joso, sin chama na chana, gure so nega, on chon datte 15, gure chana, men na su sa jiu mion so, gibun pro jiu go, utkyo jiu rio go no rio mani ha go hezson nung de, gunde, utkin ge, nan chin brante, so ga no mion, varo gibun pun rio so, amuri wiro he jodo an natto nge, han sun ga nena a bori go, varo ma chabun lo so, da gio ga bori go, kute jin chan on ni, nan min jiu, so nagin hen nung de, no muu kio chana? Dag chon yo na, anua, ne e ginde, gom na uccine, gunde, nan miga mo yozi, nan jie mie cing yo na nua de e bag, sin ammiante durunica, danouga dozo al gita go gion i ro mion so, gwe so k sok bakkine, Pion sei nancamogulko gaate, realo daga. Oniigo, onnigana haante monjo hetton marida. Anua debak, gureni, oriozultena rannion, cianiriogi punpun, cianiriockde janiotguna. Uri onni, zinciaa monman lindani kan, neechan? Muocido ettun, uri musuniegi adaga yogiccajion goji. Onni zigun nanciniegi hetton gogata, maji magron. Ah, gure, magia magia, uri et fugezzan, tok tok keio. Hihi, fhenhen. Ungun yan moralka, non huippo giuk esso. Ne, jojo? Mullon, uri et fugezzan do iepugiman, uri becgiaknimi, jigum unciogun do iepudayon. Ziin, onni na pijikyan. Ehin, ue pijigugure, uri et fugezzan do jaregiun un ingun nivesigianayo, pijigi maroion. Fum, morla, pse chan pijikko yan. Ehi gun, guro mio nonni sogsaneio. Onni nun, yononinekko yan. Gure gure, arazo inyona, uri guiomi. Hehe, onni, tarane. Gure gure, oci duet dun, killing pojunt nun, nega, sul manduro gamion jook jogrodol bionagjana. Guro muri becgiaknindo, nun karibon tuke joogatgo. Aju gunyang. Sasil ni gioca yogitta. Nooo, debatte ba, jargetta, onni yaa. Gure, e fugezzan, urijal sarabogja. Gure, e fugezzan, urijal. aaaah, atto si burol, tu cionduni ciotkuman, io giun al siga no mu giralmaggioso, on uldo gemul solcionneio o me eee, atta si burol, camciaghiya eowh, ialmoniga, on urum me uion silsonom nuncun ulcuoneio, agiman, aradum yon appulcon om nungo zigo iorobune sege e gionboghe dou mi mani due il coieio, o e ialmoniga sege gionbogul cungcugian ma guio, cucucucucucu ialmoni nuncun gosul gionbotte ti temunigio